بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хийлаза, синтем бац олу наха, синтем бац, и сингаттам хуьлу шайгахь. Да, действительно, и сингаттам хилар, и синтем ца хилар, иза бӀаьрг хилчий хуьлуш ду адаман, жин хилчий хуьлуш ду, сихьа лелийнехь хуьлуш ду цунна иза. Но вай дицдан ца деза, и вай дагардина долуш долу и хӀуманаш ца хилчий хила йиш йолуш бу и синтем ца хилар, адамегахь сингаттам хилар, нагахь санна и АллахӀан Ӏеса далахь адам. АллахӀан Ӏеса долуш долу адаманна кийрахь долуш долу са дуй, цунна гатто хуьлу и адамо, и адам Ӏеса хуьлуш хилча АллахӀан. ХӀунда аьлча и са, дегӀ леш хиларх, адамийн кийрахь долуш долу са леш дац. Иза хӀокху кийрара арадаьлча, я декъала хила дезаш ду иза, я декъаза хила дезаш ду иза. И декъала хилар, декъаза хилар хӀокху адамийн дегӀо лелийначуьнца билгалдолуш ду цунна. Оцу синна хаьа, адам Ӏеса хуьлу заман чохь цо ша декъаза даккха новкъа даьккхина дуй. Оцу синна гатто хуьлу тӀаккха. Синна ца лаьа ахь ша декъаза даьккхина жоьжахати дахийта. Цундела цунах бала хуьлу цунна, цунна гатто хуьлу. Син гаттам боху, са дуй, цунна гатто хуьлу, цунна цатам хуьлу, адамо ша декъаза даккха некъа тӀе даьккхича. Цо къаркъа молуш хилча, цо сигаркаш уьйзуш хилча, цо хьарам-хьанал къастош ца хилча, хьиджаб ца лелош и лелаш хилча. Массо а кепара АллахӀан Ӏеса хуьлуш хилча, сингаттам хуьлу адамегахь. Адамийн сингаттам сов баьлча, гӀазкхаша депрессия олу цунах, настолько адам охьатаӀаделла долуш долчу хьола тӀехь и момент ю, один из моментов ю-кх и шайтӀанаш, джинаш использовать еш, оцу адаман чу дала, и кхерада, хьакхаделла цунна зен да, цунна тӀехь сихьар чекхдаккха. Цундела Делах кхоьруш долу бусулба адам и депрессия бохуш долчу хьола тӀе шен хьал далийта дезаш дац. ХӀунда дац? Депрессия маца хуьлуш ю адаман? АллахӀан тӀе болх биллар гӀелделча хуьлуш ю иза, ийман охьадаьлча хуьлуш ю иза. Настолько ийман охьадалийта йиш яц бусулба адамийн шен. Дала динчунна реза ву со, реза ю со аьлла, собаре хила дезаш ду и адам. Вай ца боху бахьанаш ма леладе, бахьанаш леладеш, цомгуш хиллехь, шен дарба лохуш дан дезаш ду иза. Делахь, и депрессия бохуш долу состояние чу валлал шен ийман охьадалийта йиш яц, Далла тӀе болх биллар оцу кепара гӀелдалийта йиш яц бусулба адамийн. Хийлаза сингаттам бу дӀа а ца бовлуш аьлча, цунна Къуръан дешча адаман чохь цхьанний кепара, потусторонний эр ду-кх вай, я жин, я сихьар, я бӀаьрг, я хьаха а ца хуьлуш, делахь и хьал цуьнгахь долуш карадо вайна. ДӀахьаьжча адам зуда ялахь хьиджаб лелош ца хуьлу иза, ламаз лар тӀехь деш ца хуьлу иза, тӀаккха хьарам ницкъ доккхуш хуьлу и адам, тӀаккха сингаттам хуьлу. ХӀунда ду сингаттам? Потому что син хаьа-кх ша декъаза доккхуш дуй. Цундела чӀогӀа важно ду, АллахӀана Ӏеса ца хилар, АллахӀа дика лай хила гӀертар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду: «Ша шуьга цхьа хӀума де аьлла омра дича, — боху, пайхамар шегара деш ма дац иза, АллахӀегара ду иза, — وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», — боху Къуръан чохь Дала. Шен лаамах вистхуьлуш вац шуна пайхамар ма боху Дала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цо олуш дерг иза АллахӀегара вахью бен дац шуна. Цундела пайхамар цхьаъ де олий вайга, масалан, хӀара иштта дан деза шуна аьлла, омра дина хӀума карадой вайна иза? И хӀума дойла аша аьлла-кх пайхамар, дойла аша, то есть ца деш дита йиш яц иза. Амма цхьа хӀума ма де аьлла нехью, нехью боху запрет ду иза, запрет дина шуна карадахь, и дуьтийла аша, то есть де аьлла долуш долу хӀума дац, цунна ницкъ кхачар учитывать деш ду вай. Шуна цхьа хӀума де аьлла, тӀедиллина далахь, шайн ницкъ кхоччуш барамехь дойла аша. Ма де аьлла долуш долу хӀумангахь ницкъ кхачар, ца кхачар, цуьнан цхьа терго яц. Масал далор ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀа Къуръан чохь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь, хьадисашкахь билгалдина ду вай ламаз дар. И ламаз настолько важный ду и, АллахӀца зӀе ю иза. Ламаз де боху хьоьга, тӀаккха хӀинца и хьадис муха практиковать дийр ду оцу ламаз тӀехь? Ламаза бехкамаш бу. Ламаз эца дезаш ду, ламаз къилбанехьа дӀавирзина дан дезаш ду, дӀахӀоьттина дан дезаш ду. Оцу ламазан ойла еш хила везаш ву хьо, АллахӀна дуьхьал хӀоьттина ву-кх хьо бохуш. ОхьатаӀа веза, хьалтаӀа веза, шен бехкамаш бу-кх цунна ларбан безаш. Ну, бац-кх ницкъ, могуш вац-кх леладан, тӀаккха хӀун дан деза? Меттахь и хьадис практиковать до ахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума де аьлла тӀедиллина хьайн ницкъ кхоччуш барамехь дойла. ДӀа а хӀоьттина дан ницкъ бац, охьахиъна де иза. Охьахиъна даа могуш вац хьо, дӀатевжина де иза. ДӀатевжина далуш дац хьоьга, дегӀ лелаш дац хьан, бӀаьргаш де иза. То есть ца деш дита йиш яц иза, но хьайн ницкъ кхачар учитывать деш ду-кх цигахь. Иза хӀума де аларна тӀехь ду хьайн ницкъ кхочу кепара. Амма ма де бохуш долчу хӀуманна масал муха ду? Сигирка хьарам ю, однозначно. Къаркъа хьарам ду, однозначно. Къаркъа ма мала аьлла Дала Къуръан чохь хьарам дина ду иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь билгалдаьккхина ду иза. И къаркъа ца молуш со ца Ӏало, шиша ца молу ас, цхьа такмер ду ас аьлла, хьан ницкъ кхачар цигахь да дац. Дала ма де аьлла долу хӀума, цу тӀехь однозначно Ӏаддита дезаш ду иза. Сигирка хуьлийла иза, къаркъа хуьлийла иза, я муьлхха кхидолу къа хуьлийла иза. Адам доккха къа тӀехь мел ду, адам доккха къа тӀехь мел ду. ШайтӀа, жин чудала, арадала, хӀуъу цунна тӀехь дан доступно хуьлуш ду цунна иза. А даккхий къиношах ду шуна, къаркъа малар даккхий къиношах ду шуна. Дала фарзина тӀейожийна йолу хьиджаб ца лелаяр даккхий къиношах ду шуна. ТӀаккха кхин а ду-кх уьш дуккха. Цундела муьлхха а айхьа деш долуш долу даккхий къинош хуьлийла иза, или кегий къинош хьуна кӀезга а хетта ахь, юха ца волуш дуккха деш хуьлийла уьш. И шайтӀано адам тилда а, галдаккха а, цомгуш хила герга ду шуна иза. Аллаху аӀлам.